Үлзы утас. Хүндэтэ радио шагнагшад, дамжуулгамнай үргэлжэлсөөр. «Үлзы утас» гэһэн дамжуулгадамнай холбоо бариха байна утасаар өөрын ажал эрхилэгшэ, үзэсхэлэн сайхан Подхулдоошын нютагта ажаһуудаг Чойдорова Любовь Дарбазаровнатай хөөрэлсөө хэхэмнай. Сайн байна, Любовь Дарбазаровна. Сайн байна. Сайн дуулдажа байна гү? Дуулдана. Дуулдана, дуулдана, аха. Зэ, мүнөө хаана, Подхулдоошын нютагта байна гүт? Подхулдоошид. Аха, сонин сайхан гоё байна гү? Сонин одоо зун боложо, модо хуу ногоороод, хүхы дуугаржа байна. Аха, үхэр малтнай хуу голоор дүүрэн хуу тараал ябажа байна гү? Бэлшээрэндээ, но. Зэ, Любовь Дарбазаровна, тэндэтнай, но, би дуулаһан бол даа, үнинэйшье мэдээтэй, Подхулдоошимнай заахан зайн гал үгы, тиигээд лэ утаса холбоо бариха, интернет юумэ ехэ муушаг баридаг газар, харгы замань баһа муу гэжэ, тиигэһэн тухай юу гэжэ хэлэхэ байнат? Мүнөө зайн галтай болоод байна гү, үгы гү? Үгы л даа, зайн галай тэрэ 500 гээ түлөөд, хуу түлэжэ дүүргээд, хуу саашань гар хүлөө табяал даа һэн лэ даа. Тиигээд энэ РЭС-мнай лэ что-то задерживает, не знаю, юундэ тиигээ. Хэды жэл боложо байна тэрэ юрэдөө? Тэрэ мүнгэ. Алло. Тогоо үгэхэ үгы л даа. Аха, тэрэтнай хаанаһаа татагдаад байна? Тэрэ Алсагай дабаанһаа, Армагаһаа ерээд байна гү, юунүүдынь? Армага, аха, Армага тэндэ. Аха, тиигээд мүнөө болоходо хуу подстанци юумэ хээгээтэй байна, аха? Подстанци хээгээтэй, аха, хуу хээгээтэй, только тоогоо л үгтөө. Тоогоо үгтөөгүй, тэрэ Подхулдоошид гэрнүүдтэ свет, тоогоо үгөөд оруулха гээ юм. Аха. Тиигээд гэр руу үшөө утас, гэтэс утас үшөө, аха. Татагдаагүй. Татагдаагүй байна, аха. Но. Аха, тиигээд тэндэ ямар, тэрэтнай хэды жэл боложо байна, тэдэ энэ тухай хэлсээр? Удаан болоо. Тухай ябахаар 10-аад жэл ябажа байна. Ябажа арай гэжэ, 10-аад жэл ябажа, 7 онһоо хойшо ябааб. Аха. Үргэлжэ үгөөгүй, тээ, арай гэжэ, но, хэһэн болохогүй, тээ, но, дахин яашаад байна, энэ РЭС-мнай хойшолуул. Тиигээд мүнгөө суглуулхада айл болгонһоо хуу суглуулаа гүт, хайшан гэжэ суглуулнат? Тээ, тэрэ зургаа-долоон айл лэ 70-70 мянгаар суглуулаа. Аха. Мүнөө хэды айл байна тиигээд? Долоо-найман айл байна гү? Хэды болонот? Постоянно Подхулдоошидо байдаг айл табан айл болоно. Табан айл, аха. Тиигээд зундаа хүнүүд ерэнэ гү? Зунни хүнүүд олон болодог лэ даа, үхибүүд юумэд, үхибүүд юумэ абаад хүнүүд ерэдэг. Аха. Тиигээд үхибүүд, хүүхэд хуу, аша зээнэр хуу ерэнэ, аха. Аха, аша зээнэр хуу ерэнэ, тиигээд мүнөө жэл энэ муухай үбшэнгүй юу гээд, ерэхэ байгаа юм гү, үгы гү, мүнөө пока хүн үгы. Аха. Тиигээд тэндэтнай, аха, утас бариха, телефон юумэтнай хэр баридаг юм, связь юумэ хайшаа холбоо барихаар? Телефон нэгэ газартаа табяад лэ, мүнөө үлыгөөд, тэрэ дээрэ табяатай юм, арай гэжэ зугаалжа байна. Телефон үгөөд, юумэнэй хуу ноднин бороо хуу эдишөөтэй, хуу уруу эдишөөтэй, тэрэ харгыгаа засаха гэжэ энэ аймагай юунүүд карта бэшэжэ үгөө һэн һэм. Тээ, тэрэнэймнай, но, хотя бы нэгэ 20-30 мянга хэдыгээршье яагаад өөһэнөө бэшэнь, өөһэнөө хэнэ ааб даа. За, тээд үшөө поскоожо баряа тусамда, тээд үшөө тэрэмнай дутуул даа. Тэдэ мэтээр лэ тусалжа шадаха хүн байгаа бол, тэрхээ һэн байна. Тиигээ харгытнай хаанаһаа, мүн тэрэ хуушан Капитанканһаа дээшээ лэ хэгдэхэ байна гү? Тэрэ ехэ бороо юумэ, уруу юумэ ороод лэ тиигэжэ муудашана гү, ха? Но, уруу тэрэ хуушан Капитанка бэшэ, тэрэ шэнэ харгыгоо соо тэрэ хулдаагай тэндээс дээшээ ошодог болодог. А, но, тэндээс абан харгынь муу байна, ха, харгы засагдаха болоно. Но, та ехээр засаггүй бол тиимэл даа. А мүнөө хоть бензин юунэй яагаад, заа-заахан тэрэ яамануудынь шороосожо. Шулуу юумэ хаяад, гэрэй дээрэ үхэбдэг юм аймагай ноён. Минии гэрэй дээрэ ябахадаа тэрэ хонхор нүхэнүүсынь тагалаагүй бол минии дээгүүрнь ябаал орхижо болоно. Но, тиимэл даа, тэрэшни хуу тагалаа хэрэгтэй урда тээнь. Аха, бороо орохолоор лэ хуу дахин хуу нүхэ болошоол байна үү даа. Тиихэл даа, но. Гэжэл бодоноб даа. Тиигээл ажал. Эндэ Алло. Айлнууд үтөөхэн, үхэр мал ехэнхинь хони. Хони, аха. Ехэнхинь хони байна гү? Хони барина. Хони, үхэр. Аха. Тиигээд хүн үсөөхэн байна. Тиигээд тэрээнээ хайшан гэжэ уһа, юу, тэрэ шороо, шулуу юумэ ехэ хэрэгтэй болохо байна шүү дээ. Хэн ошожо асархаб тэрээнээ, хайшан гэжэ тэрээнээ харгыжа асархаб тиигээд? Вот тиигээд хотя бы бензин юумэнэй, солярка, тэрэ нэгэ ямар үшөө гүүрхихэ хэрэгтэй. Хоёр-гурбан горхон уһые гарадаг юм. А, гүүр үшөө хэрэгтэй болоно гү? Аха, мүнөө минии модонуусые хаяад, тэрэ бааханшье бол, всё равно машина гаража шадахагүй гээд. Минии столбонуусые, модонуусые хаяад лэ ябажа байнаб даа. Тиигээд тэрэ обоо юумэндэ. Аха. Тиигээд тэрэ обоо юумэндэ олоноороо хүнүүд сугларана лэ даа. Тэрэ обооной найр юумэн дээрэ хуу суглараад байхадань, хэлэжэ, яажа, хэлэдэг байгаа гүт ходо? Нютагайхидтаа иигээд. Ходол тэрэ светэй мүнгэ суглуулхадаа хэдыгээшье обоон дээрэ хэлээ, тиигээл хуу зээ зээ гээд, тиигээд яаха хүн, хүдэлхэ хүн үгы лэ даа. Зээ зээ тиимэ гээд. Түрүүшээрнь тэрэ свет тухай хандажа яахадамни хуу гараа табижа олон хүн үгөөһэн. Тиигээл һүүлдэнь мүнгэ түлэхэ болохоор, зээ гэжэ хэлээл, тиигээд үгэһэн хүн үгы лэ даа. Но тээ үсэнэ уже, тэрэнээ түлэжэ иигээд. Мүнөө яахань лэ, байнга алал үгэхэнь үлэжэ. Тиигээд тэрэ горихомнай ехэшье үргэн бэшэл даа, Подхолдоочимнай. Тэрэ юундэ, обоон тээшэ ошоходо, байна, аха, тэндэ тэдээгүүр тиигээд өөһэдын, но, залуушуул хайшан гээд тэрээн сугларжа хайшан гэжэ хэхэ бэ, а? Тэрэ гүүр. Тиигээд энэ гравий гэһэн юм, гравий бэшэ, нэгэ ямар ондоо шулуу яадаг юм. Юу гэнэб? Тиимэ шулуун дотор бии юм гэһэн, тиигээд грузовой машинатай болоод лэ, хүбүүд ошожо, тэрэнээ, тэрэ нүхэнүүсынь тагалажа, тагалаха юм гү гэжэл дотороо бодоно лэ даа. Тиигээл бензин байхагүй, юу байхагүй, солярка байхагүй гэжэ хэлээд, хуу сууна, хүдэлнэгүй. Тиигээд мүнгэ юм байбал, тиигээд ошохо трактор, машина бии, ошожо асарха, аха, шулуу. А, но, трактор, машина хуу бии, аха, хуу бии, тиигээд ябажа үгөөбэлни, ажалша хүбүүд тоже байна лэ даа. А тиигээд хүбүүд байхадаа тэрэ гүүрээ өөһэнөө хэжэ шадахагүй байна гү, аха? Тэрэ горихоо гарашаа хотя бы тэрэ. Минии хүбүүн дотороо ямар оросуусаар дугаалаа юм тэндэ, ямар юу гэнэб даа, плиты какие-то. Тэрээнээ асаржа табиха гэжэ гү? Тэрээнээ абаашажа табихаар гэжэ дугаалаа юм һэн, тиигээд тэрэнь баһа заадуухан копейка хэрэгтэй гээ юм гү, хайшан гээ юм. Но, баһа тиихэл даа, тэрэшни хуу мүнгэнэй асуудал болоно лэ даа. Мүнгэнэй юм. Но, тиимэрхүү плитэнэр үргэн байдаг лэ даа, орто. Тэдээнээ асаржа нээрээ хадашаа бол, тиигээд нэлээн байһан хадаа. Аха, харин плитэ лэ гээшэ юм даа. Тиихэлээрээ тэрэмнай гурбан горихондол гүүр хэрэгтэй болохо байна гү, тиимэ гү? Гурба, аха, гурба. Аха, тиигээд хойшоо тэрэ юу руу ошодогтомнай баһа тэрэ горихомнай байна бэшэ даа, тэрэ юундэмнай, субаргадамнай ошохолоор, аха. Но, тэрэнэй хамаагүй ехэ шабар үгы гарашадаг. А тэрэ бэшэ горихо шэнь, табшалан дундуур байһан горихонууд шэнь шабартай. Тиимэ болоно лэ. Тиигээл тэрэ дороһоо ерээд, иигээ эхин дээрэ баһа нэгэ ехэ шабартай байдаг, аха, уһатай. Аха. Тиишэнь Капитанкын тэндэ. Хаданаас ноднин юу гараад, булаг гараад, тэрэ вообще Улаан Харгы руумнай уһа оросоо юм. Булаг гарана гү? Булаг гараа юм, аха. Нэгэ тиигэжэ ходо жэл. Ноднин лэ ехээр гараад лэ тэрэ, но, хуушан капитанкын тэрэ харгыгаар. Аха. Тэрэ харгы уһаар ехээр оросоо юм. Аха. Мүнөө жэл хайшаа байнаб, тиигээд булаг бара гү? Мүнөө жэл булагынь бараг шэг, но всё равно заахан нойтон шэг лэ байна, тиигээд. Но бараг үшөө юм ябажа болохо. Аха, мүнөө тээ харгы зам тиигээд хүнүүд обоо юумэндээ эхилхэ гээд обоо ошожо болохоор, тэрэ уһа юм гарахаар байна гү, орхихо, аха? Но, ошожо болохол даа, тэрэ нэгэ модо столбонуудые хаяатай юм. Гаража болохол юм аа. Но обоомнай нэгэ үдэртөө буряад сарын дунда, зуны дунда сарын 15-да болодог. Тэндэмнай хэды, хоёр обоо байна гү? Тэрэ ехэ обоомнай байна гү? А, ехэ обоомнай байна. Обоогоо сонгоолонгууд гээд, аминдаа нэгэ обоо тахидаг баһа болоо тээ. Аха. Тиигээд, юу, үнөөшье, тээ зайн галтай болохо гээбэл, тээ хэзээнэй хиигдэхэ гээшэб? Энэ сарда үтэр хиигдэхэ гү? Уже хэды, яахадаа энэ аймагай ноёдоор ошожо зугаалхадам, шэжээнэ гэжэ хэлэхэ юм, ерээд ябаа, бригада ошоо гэжэ хэлэхэ юм даа, тэндэмнай нэгэшье хүн эндэмнай үгыл даа. Ерэнэгүй. Ерэнэгүй, аха. Тээ тэрэ тиимэ ехэ тиимэ хүндэ ажал юм гү, тэрээхэн тэрэ подстанцинаас лэ тэрэ провода татаал дүүрээ бэшэ юм гү? Али гэрнүүд, гэртэ үшөө проводануудаа оруулха байна гү? А, гэртэ оруулха байна, аха. Аха, гэртэтнай нэгэшье үгы, миин лэ гэртэтнай байна, аха, ердөө провода юушье үгы байна, аха. Залгагдаагүй, тиимэ гү? Үгы. Аха. Баһа тиихэдээ ажалтай шэг лэ юм байна даа. Тиигээд аймагай голова, засаг дарга хэлээ бол, тиигээд ерэжэ хиигдэхэ байгаа юм аа гэжэ найдаа лэ даа, тиимэ гү? Аха, тиигээд саяын нэгэ бороотой шэг байгаа, может, тээ тэрэ зайн галаар ажаллахада бороотой баһа юу гээд лэ яажа байгаа юм гү? Аха, но бороотой ажаллажа болохогүй лэ даа баһа тэндэшни. Аха. Но харин тиигэжэ бодоноб. Тиигээд хэн, Сергей Георгиевич Пашинский гээд манай хуралай сунгумал байна бэшэ гү даа. Тэрэ хүмнай ехэ аймагаараа ябажа, ехэ хүнүүдтэ ехэ туһа хүргэдэг. Тиигээд тэрэ хүндэ юумэн харагданагүй лэ даа. Тэрэ хүндэ хандааһан. Бэшэжэ үгөө һэн бол доо. Аха. Үни үлөө үгөөһэн гү? Саашаа бэшэжэ, өөрөө ябажа. Но нэгэ хоёр неделя үнгэршөө гү, хэды үнгэршөө гү. Хэдэн тэгэжэ. Эндэ минии байгаа һэн. Юундэ, Петропавловка ошожо үгэһэн байна гү, аха? Хэндэнь үгөөб даа, юундэнь юу? Орлогчо, помощниктэнь, аха. Аха, помощниктэнь үгөөһэн. Хэн гээд байна гү? Хэн? Алло. Помощникынь Елисеев гээд, «Зэдинкэнэй» редактор. А, ну, Зэдин, ну, Зэдин. Үгөөһэн. А, ну, тиигээ бол тэрэшье хоёр неделя үшөө, но, иигээд харахал даа, тэрэ хүнтнай ехэл хүндэ туһатай лэ даа, туһа хийдэг лэ даа, хуу хараа бол, мэдээ бол, тэрээн туһал харгаа хийхэл бэ гэжэ найдая лэ даа. Тиимэ гү? Но тиигэжэ найдана лэ даа ехээр тиигээд. Хадалдаа гэхэдэ, юун тухай гэхэдэ, тоже мүнгэ байхагүй гэжэ хэлээһэн, свет, мүнгэ нэгэ заахан шье нэгэ 40-50 мянга үгэхэгүй юм һэн гү гэжэ һанаһан юм, үгы гэжэ хэлээ. А, урда хандаһан байна гү, аха? Но тэрэ светынгээ мүнгэ суглуулхадаа түрүүшээр суглуулжа шаданагүй. Жэл. Үгы, арай гэжэ хадгалдаашынхиноо аргадажа тэрэ зургаа-долоон айл суглуулһан байна. Хоёр юумэ тулаа. Аха. Но. Тиигээд тэндэтнай юу юм хараха, цэнхэр экран, телевидени юм хараха гү, тиигээд юу бии болобол, зайн гал юм болобол? Хайшаа байха, интернет юм бариха гү? Хуу бариха гү? Интернет байхагүй, телефон байхагүй. Үгы юм олон даа, харгы хэсэг. И тиигээд үшөө энэ бүхы ямаршье заахан селодо, мүнөөшье дайнда ябаһан уласай памятнигууд гээд, бултыень бэшээтэй. Манай хадгалдаашье тиимэ юм нэгэшье юм байхагүй. Тээ үнөө бол энэ аймагай главада хандаһанаймнай хэлээ юм һэн, нэгэ зааханшье юм хэхэбди гэжэ. Тиигээд опять энэ хара үбшэндэ яагаад, баһа хойшолуулагдаал байна лэ даа. Хоёр жэл болотор хэжэ шадахал гү. Тэрэ танай нютагһаа хэды хүн мордоо бэлэй? 30-аад хүн, аха? 30-аад, 33 гэжэ. Тээ минии заахан байхада что-то 60, 70 хүн, 60-аад хүн зуугаа байдаг юм һэн. Һайн мэдэнэгүйб даа. Энэ хадгалдаашье армида абахадаа заримынь харасаагай юугээр абаһан байна, военкоматһаа. Тиимэ, тиимэ, аха. Тиигээд тэндэнь ошожо, үшөө энэ Захааминай юунһээ ошожо, тэндэ хүнүүдые яагадаг байгаа юм гү, яагаа юм, тэрэнь үшөө. Тиигээд каждый раз гаража шадахагүй, гараад, олон, зүг халта үдэрөөр Петропавловка ошоод ерэдэг хүн бэлэй даа. Тиихэл даа. Тиигээд мүнөө энэ үбшэнтэй болохолоороо юрэдөөшье гарахаяа болигдоод байна лэ даа. Аха, тиигээд тэрэ хүшөө юм хэхэ болоо, тэрэ хүнүүдые алдаха хэрэггүй байна бшуу даа, тиимэ гү? Тэрэ харасаагаа ябаад байна, Алсагай сомонһоо ябаһан хүнүүд байха. Үшөө тиихэдэ Торишье тиихэдэ байгаагүй бшуу даа, ха? Ториин аймагта. Али байгаа һэн гү? Тэрэ үеэр үгы һэн даа. Ториин аймаг байгаа, байгаа, үгы хадань лэ харасаа юунһээ. Аха, тиимэ болоно даа. Аха. Тиихэлээрээ 60-аад хүн болохолоороо лэ тэрэшни олон болохо байна. Тиигээд лэ хуу ойро хамаатан, түрэл хэдэн хүнөө хуу байна ха юм даа, хуу мэдэхэ ёстой лэ даа, хэмнай хаанаһаа ябаһан гэжэ хуу өөһэдынгөө нютагай хүнүүдые, тиимэ бэзэ даа. Тиигээд харин мүнөө тиигэжэ эхилһэн хойноо энэ обоон дулатай ерээбэлни, хуу асуужа тэдэнэрээ мэдэгты, түрэл түрэлсээгөө гэжэ хэлэхэ хүн абадаг даа гэжэ лэ һананаб даа. Тиимэ, тиимэ, тэрэнээ хуу хэлэхэ хэрэгтэй лэ даа, хуу хэлээд, тиигээд лэ олон хүн ерэдэг лэ даа, хуу обоондоо, олоноороо городһоо, хотоһоо ошодог, тиигээд тэдэ хүнүүдтэ хандабал хүнүүд хуу бай гэхэгүй лэ даа, тиимэ бэзэ? Тээ, бай гэхэгүй, тиигээд али юу шэнги тэрэ сайн галай шэнги тиигээд зээ, зээ гээд орхижо бай мүнөө, хотя бы нэрэнүүдээ бэшэжэ үгөөбэлни лэ ехэ сайн һэн бэзэ даа хүнүүдые. Тиигээд тэндэмнай үшөө субарга байна. Тиимэ гү? Субарга, Ногоон Дара эхын субарга тоже өөһэдынгөө юугээр, хүсөөр баряатай. Подхолдоочой өөһэдынгөө хүсөөр. Тэрэ субарга юундэнь тахидаг гү, али үгы гү? Тахидаг гү? Үгы, тэрэ юундэ лэ, обоондоо гараад лэ һүүлдэнь тэрэ субарга. Тэрэ обоонойнгоо һүүлээр ерээд тэрэ субаргандаа мүргэнэт, аха? Аха, тэрэ субаргандаа гарадаг. Но тэрэ субарганда Баяржаб ламбагай түрүүшээр тэрэ субарга яахадаа архи тамхи болохогүй гэжэ хэлээ юм һэн. Һүнэй, сайнай дээжэ лэ эндэ асаржа үргэжэ ябадаг. Тээ мүнөө зарим сагта зарим залуушуул архитайгаа гарашаад байдаг даа, тээ хайшан гээд алиндань лэ бархиржа. Но тиимэл даа, тэрэ Ногоон Дара эхын субарганда нээрээ зүб хэлэнэт, архитай гаража болохогүй лэ даа, һүнэй лэ дээжэтэй. Аха, тэрэнээ тиигээд мүнөө хуу залуушуулдаа дахяад обоондо ерэхэдэнь хуу ойлгуулжа хэлэхэл даа, тиимэ бэзэ. Тиигэжэ алдуу хэжэ болохогүй гэжэ, тиимэ гү? Харин тиигэжэ. Но тэрэ Баяржаб ламбагай лэ яагаа юм һэн даа. Баяржаб ламбагай лэ эхилжэ, Топчинов Дашабгай яажа, гүйжэ эхилээ юм һэн, Баяржаб ламбагайтай зугаалжа. Тэрэ хэды жэл болошоо? Тэрэ субарга хэгдэһээр нилээн болоо гү, 10-аад жэл болоо гү? Үгы. 10-аад жэл болоо. Болоо, болоо. Но бүри в начале, энэ зуун жэлэй эхеэр хэдэн жэл һэн? Дүрбэн-табанаар гү? Тиигээд мүнөө малшадамнай үхэр малтай, хонитой хуу байна. Тиигээд үбэлдөө, тиигээд тэндээ лэ хуу үбэлжэдэг хүн гүт, али ондоо тээшээ ошодог гүт? Үгы лэ даа, тэндээ хуу, тэндээ. Хуу тэрэл газартаа байна даа, аха? Нэгэл газартаа. Тэрэл газартаа. Стоянка гэжэ тэрэ доро нэгэ газар абаа һэн һэм, тиигээд тэрэнээ үшөө барижа шаданагүй лэ даа энэ. Хүбүүмни КФХ-шник болоотой юм, юунһээ, Минсельхозһоо мүнгэ абажа, тэрэ том трактор абаа һэн. Тиигээд тэрэ мүнөөшье налогоо гарая гэжэ пока тиижэ байнабди. Тиигээд энэ дүүрэхэ болоо юм даа, тэрэнээ дүүрэбэл даа, тэрэ стоянка юугээ, байра, байра хуу барижа эхилхэ, аха. Барижа эхилхэ хүн аа даа. Хүбүүнэйгээ Москвада ажаллажа байһанайнь арай гэжэ худалаар нээрээ хэлэжэ, аргадажа, эгэжэ орилжо бархиржа абтараа һэн даа. Хүбүүнтнай гэр бүлэ болоотой гү? Үгы. Болоо, болоо, үгы. Залуу. А, тиигээд лэ эжынгээ хажууда байһан хойно. Аха. Но тиигээд болохол юм аа, болохо янзатай лэ мүнөө болоотой юм. Тиигээд тэрэ доромнай үшөө нэгэ малай байра бии бэшэ аал, хониной тэрэ эхин дээрэ. А, тэрэ нэгэ айл үбэлнь буудаг, Гармаевтан буудаг. Үбэлдөө тиишээ буунаг, аха, бууна. А, үбэлдөө доро буудаг, аха. Тиигээд мүнөө уже дээшээ үгтөө бэзэ. Табан дундал даа. Аа, тэндэшни хуу худаг юумэтэй юм гү? Тиигээд зайн гал юумэ бии гү, али тэрэ мотор, двигателээр ажаллуулна гү, юугээ? Хуу мотор, двигатель, тэрэ үнөөхи нэгэ заахан светэмнай юу гэжэ юм. Тэрэ асаад, аккумулятор асаажа лэ яадаг лэ даа. Аа, тиигээд байна. Но юу, диод. Аа. Тиигээд юу, худагтай, аха? Үхэр малаа асуулха үбэлдөө худаг. Худаг юугээр, баһа нөөхи таршагандаг юм юу? Тиигээ юугээр, мотороор гү? Генератор. Генератор, аа. Генератор. Тэрэнээ, аа, тиигэжэ баһа абана даа, аха. Зэ, тиигээд лэ мүнөө манай аймагай глава юм шагнажа байһан байха даа, хуу мүнөө аймагай глава Валерий Ринчинович Доржиевич энээн тухай хуу мэдэхэл даа, тиихэдэ зугаалаһан даа. Тиигээд хуу туһалха бэзэ гэжэ найдая даа. Тиигээд дээрэһээнь хуу баһа иигээд саяар ерэхэл юм шэнги юм даа. Тиигээд мүнөө бороо юм зогсожо байбал, тиигээд ажалынь баһал тэрэ бороо, тиигээд мүнөө ажаллажа болохогүй байна даа. Тиигээд лэ тэрэ машина, аха, тиигээд машина, трактортай хуу өөһэдөө хүн бии юм байна даа, хүн байна даа, аха, тиихэлээрээ тэрэ доотор ошожо, тэрэ ямар чулууень, тэрэ чулууень асаржа, мүнгэл, бензинэй, соляркын лэ мүнгэ хэрэгтэй болоод байна, тиимэ гү? Но тэрэ юундэнь түлэхэ нэгэ хотя бы тэрэ гурбан юм абахадань нэгэ хотя бы 5-10 мянгаар нэгэ иигээд үгэхэ болтогой гэжэ хэлэһэн даа. Тэрээндэл мүнгэ суглуулха һанаатай юм. Тиигэжэл энэ яагаа һэн, энэ аймагаар, аймагай ноёндо, тэрэ депутатуудай ноёндо, тэрэ Пашинскда гэжэ байгаад саарһа баряа һэн юм бэлэй даа. Тэрэ хаана хүдэлхэ юм, аймагта мүнгэ байхагүй даа гэжэ сразу хэлэжэ байгаа һэн, хаана асууха бэ гэжэ. Тэрэ нэгэ 10, 20 мянга, 20, 30 мянга яагаа бол, бензин, солярка хээд, уучлалта ажаллаха юм даа бидэ. Аха, тиигээд лэ, но, тиигээд мүнөө город соо иигээд обоо юумэндээ хүнүүд ерэхэл бэзэ даа, үсөөхэн оршуул. Тиигээд тэдэндэ хандажа болоно лэ даа. Хуу нютагай хүнүүд байна ха юм даа. Тиигээд обоондоо ошоходоо баһал бороотой үдэр байбал, баһа тэрэ шабартай уһа гаража шадахагүй, хуу мунхигдахал болохол даа. Тиигээд гүүр юумэ хэжэшүүл, гурбан горхон дээрэ гүүр юумэ хээд, этэйхэн гараад ябажа байха гоёл байха бэшэ юм даа. Тиигээд тэдэндэ хандажа болоно лэ даа, тиимэ гү? Но харин тиигэжэл хандаха һанаатай. Тэрэ памятник юм тиихэ, доторынь сельсовет болодог, доторынь сельсовет специально счёт юм онгойлгоод, газетэ дээрэ бэшэхэбди, хүнүүдые туһалхые, тэрэ памятник тухай гэжэ доторынь глава хэлээ юм. Аха. Тиигээд тэрэнэй, тэрэ счёт юумэ онгойлгоо юм, үгы юм, тэрэнээ мэдээгүй байна шүү, аха. Онгойлгоо үгы хадаа, что-то надо юм хэлээгүй. Тэрэнээ тээ юундэ тэрээн онгойлгоно гү? Тэрээн онгойлгоходо ямар үнэ болохо юм? Тэрээн онгойлгоол, хүнүүд тэгээл заа зааханаар мүнгэ оруулжал байха байгаа шүү дээ. Аха. Но хоть заа зааханаар ши яажа байгаа бол болоо һэн бэзэ. Зэ, тиигээд Любовь, аха, Любовь Дарибазаровна, тиигээд лэ урагшаа һанаатай хүн байнат даа, тиигээд лэ танай хуу энэ бүхы һанаатнай, хэрэгтнай һайн бүтээ гэжэл хуу һанаял даа, найдая даа, тиигээд лэ мүнөө хуу аймагай засаг дарганар хуу. Нэгэ заахан үргэжэ, нэгэ заахан нютагаа нэгэ заа үргэжэ, амидыруулжа, хүнүүдые олон болгохо юм бол гэжэ һанаамни ябадаг юм лэ даа. Аха, но, зэ, танайгаа хуу мэдэхэбди, хуу урагшаа һанаатайт, хуу энэ тэрээгүүр ябадагта, ноёд сайд хуу ородогта, хаанашье орожо, хүнөө һайнгүй ябадагта лэ даа. Тиигээд лэ энэл ажалаа алдангүйгөөр, харгы замаа һайн болгожо, зайн галтай боложол, тиигээд лэ гүүр юумэ хэжэл, үшөө тэрэ урдамнай ехэ ажал байна, тэрэ үнөөхи хүшөө бодхоохо гэжэ, дайнда ябаһан баатар хүбүүдтэй баһа тэрэнэй мүнгэ ханжа оруулха бэзэ гэжэ мүнөө найдая даа, хуу мүнөө радио соносогшод шагнажа байһан байха, нютагай хүбүүд, Подхолдоочын, тиигээд лэ танартаа баяр баясхалан хүргэе даа. Тиигээд лэ, хүндэтэ манай радио шагнагшад, «Үлзы утаһа» гэжэ дамжуулгадамнай өөрын ажал эрхилэгшэ, үзэсхэлэн һайхан Подхолдоочын нютагта ажаһуудаг Чойдорова Любовь Дарибазаровнатай утаһаар холбоо баряабди. Зэ, һайн даа, баяртай. Һайн даа, баяртай.